Bekwikhaya lakhe lokugqibela eRhawutini uWarwick Stock nowaziwa ngelika DJ Warras nodutyulwe wabulawa kumbindi wesi sixeko kule veki iphelileyo. The police SAPS team will track down all the perpetrators that committed this heinous, brutal murder. Lonyukela kutsho kwishumi nani labantu abasweleke kwisiganeko sodubulo eBurgersdal kwintshona yeRhawuti emva kokusweleka kwelinye ixhoba esibhedlele namhlanje kanti umnini wendawo yentselo nalapho kwenzeke khona esenzo sodubulo ubanjiwe ngokuthengisa utywala ngaphandle kwelayisenisi. Ibutho elikhethekileyo lophando i-SIU ngamafuphi lifumene isigunyaziso senkundla sokuqalisa inkqubo yokuthimba umzi kaPresley Choneyagae nenkosikazi yakho sePitoli. Sinamkele kwindaba zethu andambi ndodwa andamba nokhethu kuthula mbatha noyitolikyo lwezandla Botani Mzontsundu. Izihlobo nezalamane zithe ndlelantle kusaziwayo uWarwick Stock obedume ngelika DJ Warras njengoko ebebekwa kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje konzo isifihlo sakhe iqhutyelwe kwinkonzo emakatolika eRosebank eGauteng. uDJ Warras wadutyulwa kwaNgculungele kwiveki ephelileyo kumbindi wesixeko saseRhawutini. Mapolisa athi ngamadoda amathathu abandakanyekayo ekubulaweni kwale ndedeba yaye abonakala kwi-CCTV. Ubomi bukaWarwick DJ Warras Stock bacuthwa ngoxa impindezelo eRhawutini kwiveki ephelileyo. Le ndedebe ebineminyaka engama-40 ibekwe kwikhaya lokugqibela namhlanje nalapho ixelwe njengethandazwe lusapho nangabahlobo kwanoxa bakhe asebenze nabo kwicandelo lezolonwabo. I think mine and Warwick's bond is very unique because we were very close as children. My mom was telling me I cried to hold him when he came out, and it was very heartbreaking because you forget these memories. And then she said to me, you know, and look where you are, you holding him, you held him at the end, and it didn't, and that was like a reality check for me. Oxa bakhe baqhube ngelithi bakhumbula ubuchule bengqondo yakhe kwanokuba liqhula. Warras was always listening to us, would always tell him stuff or would have conversations about a whole lot of stuff. But it's rare we asked him more about him. And like I'm finding out a whole lot of stuff now that he's late. And it just reminded me, he was truly that guy. Like he was always listening to other people. Warras would always make time for other people. He'd always make time to chat to you. And Warras had stories for days. And I was hoping I'd have him in my life for longer because every time it's Slangan, it was a good time. And you always left that conversation with something to think about because he was just that kind of guy that thought a lot, even like with the simplest things. But I should know, man, has Warras planted something in my mind? I think the word lost is what's really digging deep into the sadness. Throughout the whole week, we've just been busy organizing everything, so we've been able to keep the thought of like the finality, in the background. But when I woke up today, obviously, I think I realized that's when I started getting sad. So it is a very sad day, and I think it's the beginning of mourning. I haven't been able to mourn, but yeah. Ukanti abarhanelwa ababini kulindeleke ukuba bavele enkundleni kaMantyi eRhawutini ngomso xeshikweni amapolisa esezithendeni zabanye abarhanelwa ababandakanyeka kweli tyala. Umphefumlo wakhe uphumle ngoxolo. Ibutho elikhethekileyo lophando lifumene isigunyaziso senkundla sokumiswa kokuthengiswa komzo sePitoli walo wayengumdlali wemiboniso kamabonakude nongasekhoyo uPresley Choneyagae okuze emva kophando liye lwafumanisa ukuba lo kaChoneyagae inkosikazi yakhe kunye nabanye bayabandakanyeka kwityala lorhwaphilizo kwikomishoni yeLotto nejongene nengxowa-mali yamalinge ophuhliso. SIU ithe yona nto iphambili kuqinisekisa ukuba ezi mali zabiwayo ziyabuyiswa. This is just an ongoing investigation. I think it started in 2020. And therefore, what we are now doing, we have reached a stage where the investigation is now finalized. And now we are at a process where we are now dealing with the consequence management. And this is just one of those. Yesterday's one was one, and this is one
that is also happening today, where we are now freezing this house that belonged to the late actor. And then we are also saying to those that are remaining, you cannot use and this house and sell it or do anything with it until we have put the main case to the special tribunal in 60 days. And then we'll be able to then finalize, because in this particular one, we have proved clearly that money was taken from the grant that was given to the youth movement, the NPO, and then put into a company called a Domestic Baboon, which was solely owned by the late actor, and that money was then pushed to then go and buy this house as Deer Park. Saziwayo uMinnie Dlamini uyixeke kabukhali SIU ngengxelo yayo ngemali athe wayihlawula neyayisuka kwi-National Lotteries Commission. uDlamini noneminyaka engama-35 uthi wafumana imali eyi-50,000 zeerandi ngo-2016 kumbutho engenzi nzuzo iMshandukani Foundation neyayixhaswa ngezimali yi-National Lottery Commission. Uthi le ntlawulo yahlawulwa emva kokuhlehliswa komsitho. Uthi zange enze bugwenxa kwaye usebenzisene ne-SIU koluphando. Obambele njengenkulu baphathiswa eGauteng umphathiswa uJacob Mamabolo namhlanje uwambele amaxhoba neentsapho zeSeleku Sodutyulo kwindawo yentselo kwaNoxolo eBekkersdal. Esi siganeko sisube imiphefumlo eli-10 yabantu sishiya iingxwelerha ezili-9. OkaMamabolo usigxeke kabukhali senzo wathi edlulisa amazwi ovelwano kwabo baswelekelweyo enqwenelela ukuphila abo bachacha esibhedlele. Ibambela mkomishinala lamapolisa ephondo laseGauteng uMajor General Fred Kekana uthi ukubanjwa kwabarhanelwa ababini ababandakanyeka kwisiganeko saseBekkersdal ibe yimiphumela yentsebenziswano phakathi kwamapolisa noluntu. There were more than 10. Currently 2 has been identified, and if we get these 2 through the help and assistance of the community, which I know the community always come forward. Uhlabele mgama esithi kukho abantu abazibonayo izithuthi ezazisetyenziswa koluhlaselo watsho ebakhwebela nganeno kokuba beze ngaphambili nolwazi. It was a white Quantum, it was a silver Toyota Etios that was involved. Those people, when they came here, they were in a specific yard, they were at a specific shop, they were at a specific street. Somebody knows or saw those vehicles. Kananjalo umnumzana Jacob Mamabolo bambele njengenkulu baphathiswa kweliphondo uvakalise ukuba nelunda ngakumapolisa nathe maze aqinisekise okokuba bonke ababandakanyekayo bayalicula elandincamisayo. We are quite confident that the police SAPS team will track down all the perpetrators that committed this heinous, brutal murder, and they will make sure that they bring them to book. Abantu abasithoba basachacha esibhedlele. Kwiphondo laseNtshona Koloni amagosa ezomthetho ebambisene nombutho weteksi iSantaco aqalise iphulo lokuhlola izithuthi ezihamba imigama emifutshane nemide ngenjongo zokuqinisekisa ukuba izithuthi zikawonke-wonke zikulungele ukuba sendleleni. Ukanti umkomishinala wamapolisa eNtshona Koloni uNjengele Thembisile Phathekile uvakalise inkxalabo ngobudlelwane phakathi kwecandelo leteksi kwakunye namaqela emigulukudu kweliphondo. Umphathiswa wezothutho eNtshona Koloni uthi lehlile inani labantu ababhubhe ezindleleni kweliphondo. Basemagunyeni eNtshona Koloni bathi phakathi komhla we-15 nowama-21 kule nyanga kaDisemba sele bebalelwa kuma-30 abantu abaye baphulukana nobomi babo ezindleleni. Uninzi lwabo ingabantu abahamba ngeenyawo. Uthi bafuna ukuqinisekisa ukuba abakhweli bafika bekhuselekile kwiindawo abasingise kuzo. We are going to make sure that we are visible, we are present and make sure that we are protect lives. And we're also going to continue to be on our, national roads, your N1s, your N2 and N7s, and make sure that, people are go to their destinations, safe. Umkomishinala lamapolisa eNtshona Koloni umnumzana Thembisile Phathekile uvakalise inkxalabo ngokuzibandakanya koonoteksi kunye namaqela onqevu.
They're becoming a thin line between the gangs and the taxis and the hitmen. So we are saying Hlokomela among those things, but we are on the space, but we are also inviting them to talk to us so that we can save their lives. Umbutho weteksi iSantaco uthi iphulo lawo iHlokomela laqala ngo-2010 ukubafaka nemilomo nabaqhubi nabakhweli ukuze babambisane. We speak to our passengers not to allow themselves into an already full vehicle. In other words, to be an overload in a vehicle, because that could endanger their lives and the lives of others that are in the vehicle and that are other road users. Uthi balumkisa abaqhubi kuba bangangeni emveni kwevili bezintshintshye ngobhelu lomsele. Kusenjalo amagosa aphezulu kwinkonzo yesipolisa kweli ebengungelene kwiphondo laKwaZulu-Natal namhlanje kwiphulo lokuhlola amaphulo alwa idabi lolwaphulo-mthetho ingakumbi ngelixesha leholide. Ukanti umkomishina lamapolisa kweli phondo uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi uthi amaphulo abo okuqubisana neziganeko zolwaphulo-mthetho azela amathokazi susela oko ziqalile iholide zehlobo. Amagosa aphezulu esipoliseni atyelele eThekwini ngelokuhlola inkqubela phambili kwiphulo lamapolisa lokulwa ulwaphulo-mthetho. Umphathiswa wamapolisa kuzwelonke obambeleyo uFeroz Kachalia ebekhokela eligqiza ekwaphelekwa ngumkomishinala wamapolisa kweli phondo uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi noye wabhengeza ukuba abantu sele bebanjiwe kweli phondo ngezi holide zehlobo. The number of people that have descended into this province has increased during this period of the year. And our beaches, especially the South Beach, have seen quite a number of people attending on the 16th of December, which has given us an indication that people are already in numbers in the province, and therefore we need to ready ourselves for activities that are going to take place between now until the New Year's Eve. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uthi ngeli xesha leholide bajongene noxanduva olukhulu belicandelo lesipolisa. We have entered the peak of the holiday season. As far as it is encouraged that men and women of law enforcement are still holding the fort in preventing and combating crime. As management, we appreciate all of you for the dedication and hard work that you do. Ukanti umphathiswa wamapolisa obambeleyo ulukhuthazile uluntu kuba lonwabe kodwa lukwenze oku ngobunono nanjengoko unyaka ozayo usemnyango. This is a time of great joy and celebration for all of those who are going to be taking some time off with their families to celebrate, to enjoy Christmas and the New Year. Amapolisa aqinisekise uluntu ngokhuseleko de zifikelele esiphelweni iholide zehlobo. Bacinge kumda ilibombo abemi baseMozambique nabahlala kweli kwaye bathi banethemba lokuba baza kungena eMozambique phambi kosuku lweChristmas emva kokuchitha intsuku kulomda. Umkomishinala ujongene negunya abantu lemida kweli uGqirha Michael Masiapato uthi benza konke okusemandleni uqinisekisa kuba abantu abaxinge kulomda babuyela kumakhaya abo bekhuselekile. Abemi belizwe laseMozambique nabahlala kweli baxinge iiyure eziliqela kumda ilibombo bakhala ngelithi inkqubo yokuwelela eMozambique kweli xesha leziyunguma iyacotha kakhulu. We are tired, we are hungry, we need to take a bath, the line's not going. So even now we don't know what time we are going to pass there. It's very, very bad, my friend. It's very bad. I don't know what is happening because so far when we are staying here, the queue is not going, it doesn't do anything, so I don't know why. Umkomishinala ojongene nemida kweli uMichael Masiapato uthi bazama unako ukuqinisekisa ukuba abantu bayafikelela kwiintsapho zabo. In the past 3 days, we've been averaging 25,000 people that have been exiting South Africa, going to the Mozambican side. And of course, among those, the majority of them are Mozambicans, but we also have a lot of South Africans that are also going into Mozambique for the purposes of holiday. So what we have done, there are actually 4 areas of processing. The first area is the area for the pedestrians. As you can see there, those ones that are actually in the cubicle there. It will be those ones those particular ones there. So they are going to be processed
up there on the pedestrian area. And then from there, we have those ones that are also on small vehicles. They are going in here and they are processed down there. So despite those particular ones, there are those that we also process them at kilometer 7. So at kilometer 7, we have co-located with the Mozambicans. We process them for exiting South Africa, but also for entering Mozambique. Ukanti abo baxinge kulomda banethemba lokuba baza kude bawele phambi kosuku lweKrismesi. Baphika bama ngomlenze omnye namhlanje abanye babahlali nerhaneleka ukuba bahlala ngokungekho mthethweni kwesinye isakhiwo esikumbindi wedolophu yaseRhawutini okuzana njengoko ojongene nokhuseleko loluntu eRhawutini uGqirha Mgcini Tshwaku emaqhaphetshu nephulo lakhe lokuqoqa izakhiwo ezithinjiweyo kule dolophu. First, we are looking in terms of the shacks that are inside, as we've seen in the other areas down there. And also, I wanted to show you that in these buildings, you find that you will have people are selling everything, something different. In other buildings, we've seen that people have opened up their tuck shops. What is very pathetic and very disgusting on this one is that you have an unofficial abattoir where the cow heads are actually being cut at. And that actually is very, very dangerous, and it can bring all the germs and everything. And also, I want to really also show you in terms of the illegal connection of the electricity. Among alhlaza cwema bathi sitshontshe ibheleti because behlala abazali bethu kule bheleti. They've been paying rent until the owner disappeared. So mabethi thina we are hijacking ibheleti lapho ke they are totally wrong banamanga. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi nomambatha ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkeleke kwidesika yam yemozulu mna ke bethuna ngegama ndikuThabile ndiyinzwakazi yasebathenjini mvanje kokubanzi masijongeni ke nansi kaloku ke imozulu leyo ke mbukelo mekhaya siyesiphawule kaloku iziganeko zamvanje kusukela ekuseni komso nangorhatya ke kuMzantsi Afrika ngokuba ndiyaphila apha ekhaya kaloku kuyanetha kakhulu phantsi nje wonke umntla-mpuma weli mpela ke kakhulu kwelapho lonke lapha eFree State ngamandla ke kumbindi walo indawo ezifana phako Welcome futhi ekuseni zimvula zindudume bevuswa amaqondo okutshisa phansi ka-18 degrees ngokubanzi ke bukelo mekhaya futhi ke amaqondo wakho futhi aphansi naphezulu sivule ke phondo lokuqala eliphaya lona epondweni lasempuma koloni njengapha kwindawo ezininzi ke bukele ezizinze kumbindi nentshona yelapho phakalo kokalado futhi ekuseni kuyanetha kududume nje yonke lantsasa ngenxa ka-14 degrees kanti ke imozulu futhi yenjenje epondweni lase-Free State nelizinze ke kumbindi apha eMzantsi Afrika mpela ke futhi mbukelo wam kumantla lapho phakalo koSasol Briefsburg pha ekuseni futhi neziphaluka zezontshizane ko-12 degrees kanti ngokubanzi futhi baphila kanje ephondweni laphaya entshona koloni ngamandla ke emzontsundu futhi ke kwimpuma namazantsi lapho naphakho George kwasekuseni futhi zezontshizane zithe xhaxhe yonke lantsasa ko-17 degrees mbukele ekhaya chu ncembe nam ngokubanzi kwela phondo laphaya ko-Northern Cape ngamandla ke futhi ke kumantla walo futhi busekurubani kwasekuseni kusanetha kubane ke futhi naphakho Kimberley kumazantsi futhi ngenxa yelashumi nje elikhatshwa sisibhozo ngokubanzi baphila ngolu hlobo kwela phondo laphaya eNorthwest mpela ke kumazantsi nentshona yelapho noMoruleng umzekelo kwasekuseni futhi lonqe nenkwankca noxa bevala besungusuku ngomso sekuyo lekamandi ke ngaye la 30 degrees kanti ke ithi imozulu ephondweni laseRhawutini apho sikhoyo thina ngalomzuzu mpela ke kundlunkulu phaya welapho kusePretoria ekuseni futhi bevuswa ku-17 degrees nezigaleko zemvula nentshizane nje zibikiwe phaya ekuseni ngomso mbukeli wam nyuka nam ngokubanzi kwelaphondo laphaya kaloku eLimpopo ngamandla ke futhi ke kumazantsi nempumalelo futhi ngophalaburo kwasekuseni futhi zezigaleko zezontshizane futhi ngamashumi nje amabini ananye sehle njalo ngokubanzi bethu nephondweni lasempumalanga ngamandla ke futhi kwintshona namantla yelaphondo Middleburg ekuseni kuyanetha phaya ngo-14 degrees napha kumantla futhi koSikhukhuza ekuseni ngo-20 degrees vuma ndivale ndisonga imozulu phaya kwaZulu Natal ngamandla ke kumazantsi welaphondo phaya eKokstad ekuseni futhi kuyasefa ngo-13 degrees naphaya ke eThekwini futhi kumyoli phaya ngo-20 degrees nezigaleko zentshizane zithe gqa yonke laa ndava kodilali mna ndikudale kangaka xesha lemiyoli. Ngomso bayeza oxa bethu nezindaba zethu ngolwimi lwesiZulu kamnandi mawethu.